Nyob zoo tsoom saib sawv daws na, hnub no ho mus ncig ncig xyuas saib lawv tej nyuj tej twm no pom tus npawg ib pab nyuj mas zoo nkauj tiag tiag na, nrhiav tau ob xyoos peb xyoos no, pab nyuj no thiaj zoo nkauj tag nrho li. Ob tug phaw no pob tw mas tam tseeb, leej twg xauj los nyiam li tiag. Zoo nkauj tag nrho, yog leej twg ho pom ho nyiam no mas ho tuaj xauj na, zoo nkauj tiag tiag. Ob tug no mas ob tug phaw, yuav sij tias cuag quab npuas no, cuag quab npuas tiag tiag li ntag na. Zoo nkauj tiag tiag. Tus maum no los zoo nkauj tag nrho. Yog ob peb tus mas li tab mas plaub qas tus tsawg tsawg thiab los tsis muaj dab tsi ces ntsia nrog tus tiag. Ces npawg xav cas nyob nyob yog tias nej ho nyiam cov noob no, ho tseg rau nej yug. Zoo nkauj tiag tiag, nyuj ces tsuas zoo nkauj li no xwb ntag tsoom saib sawv daws. Yog leej twg ho nyiam raug no los ho comment rau kuv mam li coj nej tuaj mus xauj na. Nyuj tuaj ua noob ces cov no ntag lauj, nyuj. Seej kuj seej, zoo nkauj kuj zoo nkauj li ntag na. Seej tiag tiag tej tus no, seej tshaj seej cuag li uas seej dhau qhov seej li thiab ntag, zoo nkauj tiag tiag tej tus nyuam nyuj no. Lawv muab tso tau peb hnub plaub hnub ho no, tau ib kiag xwb, tuaj xauj lub nrov kom sawv kiag ntag las. Tus heev nyuj loj no los kuj zoo nkauj kawg, tus xyuas no los zoo nkauj kawg, tsis tau xya ib pom li thiab. Tus no los nyuam qhuav xya tau li tsib rau hli no xwb kiag ntag. Loj tag nrho li na, qhov nej pom no ntag. Zoo nkauj tiag tiag li. Tsib rau xyoo ntug muab pub mas nqaij txawm txev mas. Yog muaj tej cov yus tau tej cov nyuj zoo nkauj li no ntshe lawv tsis luag los yus yeej luag yus ib leeg ntsia to tom tej li ntag na cov phooj ywg na. No tus heev loj, nws kuj seeb tshaj plaws li thiab. Nws yuav noj kuv lub xov tooj thiab no. Zoo nkauj ces lawv li cov phem yus li xwb tiag tiag li cov phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag. Ua cas yuav tau tej cov nyuj zoo nkauj luaj tias yog tim tej roob hav no los yog ua cas li. Twb tham poj niam, poj niam kuv tias mus poj niam ib ha sib sib ceg, poj niam tias tsis mus, koj npawg koj xav cas, kuv yog ib ha, kuv yog mus mas ib ha mus kom laus, tab sis tias txog thaum teev cas nyob nyiaj ua txais tsis ntev. Ntshe xya tsib pom lawm. Tiag cov phooj ywg, leej twg ho nyiam nyuj ua noob no los ho tuaj ho comment ne kuv ho coj nej tuaj nrhiav, coj nej tuaj xyuas tus npawg cov nyuj zoo nkauj tag nrho. Ua noob ces nyuj ua noob ces cov no ntag. Tus heev no mas ntxim tus kub mas yuav ntev. Nyiam nyuj zoo nkauj ces li no ntag, zoo nkauj tiag tiag. Nyuam qhuav tau rau lub hli los yog tsib lub hli rau lub hli no xwb. Zoo nkauj tag nrho. Zoo nkauj tiag tiag.